Sato R Marak, aro Badenparani MDC Rakesh Sangma, aro uandake dingtang dingtang dal·dalgipa officer-rang, aro nokmarang, sordarrang, koronti donggiparang, koronti donggiparang, aro pilak iano tom·bagipa ka·sara ma·gipa pagipa jong-adarang, ripengrang. Pilakna skang ia anga na·simangna kan·dikbegipa itihasko poraiatgen, dake, uni skang anga na·simangna nambegipa salamko Garo Hills Civil Subdivision Demand Committee-ni gita on·chengna kusi ong·bea. Joljol poraiatna janapchengani. Pilakna skangba an·chingni tanggipa Gitel Isolko mitelchengna kusi ong·bean baksa Garo Hills Civil Subdivision Demand Committee-ni gita sakantina nambegipa salamko on·chengna kusi ong·bea. Ia kan·dikbegipa itihasko seanio Dalu block-ni ong·bachengani gimin janapon 25 ra·chimonge seani gimin banoba namdamatna nangani dongnaba gnang. Maiba, maina kan·dikbegipa somaiko songbokate salgi a·bri nion dingtang dingtang kamrangni a·selo somaiko chu·gimik gita jakkalna man·jaha. Uni gimin ia seanio badiaba bako namdamatna nanganirang donggen ba gualanirang dongode kema ka·pachina ong·ata. Indake ong·engon ia Dalu Civil Subdivision Demand Committee-ko re·chakataniode anga an·tangan Dalu Civil Subdivision Joint Movement Committee-ni advisor ong·e bakko ra·paanio aro bon·kame je committee-an Dalu Civil Subdivision Demand Committee ine done re·chakatpahachim. Aro bon·kame Nokgipa Isolni ka·sabeachi miksongaona sokahachim uano an·tangan president-ni biapko ra·e re·bilanio maikai an·chingni 57 Dalu constituency-ni MLA Pa Brenny A Sangma ia civil subdivision-ko be·en pil·atna kingkot kamko ka·ahachim aro an·chingni Meghalayani Chief Minister Dr. Conrad K Sangma maikai Daluna ka·sabee ia dal·begipa aro gamchatbegipa gamko on·atachim, ia pilakkon re·doe kam ka·e nike ia Dalu Civil Subdivision-ko songe on·china dabianiko seaniode namen dakchakbeni ong·skaha. Dalu C&RD block-ni ong·ani, Dalu C&RD block-ni ong·baani gimin janapgenchim ong·ode, ia block-ara gitcham-atchranggipa block-rangoni ge·sa ong·a ine nikatna gita man·gen. Dalu C&RD block Meghalaya state-ni atchina skangan Assam state-o ge·sa block ba project office ong·baha. Ia block-ko 1993 bilsini October jao songaaha ine nikatna gita man·gen. Ua sal ba somoio ia office-ko project office ba officer aro officer-ko project officer inesa mingachim ba donachim. Bajar anti cha·oba, ba re·oba ua sal somoirango je bajarkon Barengapara bajar ine mingachim, indiba ua gitcham sal somoirangode ia bajarko project bajar inesa ma·siachim. Dalu Civil Subdivision-ko dabiani. Dalu Civil Subdivision-ko dabina a·bachenganiara jensalo 12 April 2018 Assembly Session-o 57 Dalu Constituency-ni MLA Shri Brenny A Sangma Daluna Civil Subdivision-ko nanga ine ku·rang on·chengaha. Uni ja·mano songtang Daluna re·bae songtang joltango baditana kingking songo noko donggipa manderang ia Civil Subdivision-ko dabianio gisiko on·pagen ba bakko ra·pagenchim. Uko ma·sina gita ua songni nokni bilsini gita bri ja·dilgipa bolchagipa manderangko okaman baksa NGO nokma Loskarrangko okame, chanchirime ge·sa committee-ko form ka·e dal·begipa tom·bimonganiko ong·atchina gita didiaha. Uni ja·mano Dalu Civil Subdivision Joint Movement Committee ine bimingko done remikangbaha. Ua committee-ko re·dilna President Shri Janstemi R Marak, Secretary Shri Sachin M Marak aro bang·a dilgiparangko committee member-rangna seokaniko dakangaha. Uni ja·mano 57 Dalu constituency-ni MLA Shri Brenny A Sangmani dilanichi, didianichi, GSU-ni dilgipa Shri Pintu Sangma aro gipin dilgiparang Daluna Civil Subdivision-ko nanga ine skanggipa changna Dalu NPP-ni advisor Shri Nasar Marak baksa re·ange Chief Minister Dr. Conrad K Sangmana memorandum-ko 25 July 2018 tariko submit ka·chengaha. Indake an·chingni local MLA Shri Brenny A Sangmani didiachi dal·e public meeting-koba 28 July 2018 tariko Secretariat Higher Secondary School Auditorium-o ong·atangaha. Indake Movement Committee-ni gita 10 September 2018 tariko Meghalayani Chief Minister Dr. Conrad K. Sangmani noko 57 Dalu constituency-ni MLA Shri Biren A. Sangma baksa memorandum-ko submit ka·angaha. 30 September 2019 bilsio Joint Movement Committee-ni gita Reminder Movement-ko submit ka·angaha. Uni ja·mano Civil Subdivision-na re·mikanganirang chu·gimik ka·sinrorongaha. Indake ong·engon 57 Dalu constituency-ni MLA Shri Biren A. Sangma, NPP-ni dilgiparang baksa chanchirimaniko dake Nokma Loskarrang aro brigipa dal·dalgipa manderangko rime memorandum-ko Meghalaya Chief Minister Dr. Conrad K. Sangmana on·ati ka·angaha. Indake bon·kame ia dilgiparang matchisogimin sal somai gita Meghalaya Chief Minister Dr. Conrad K. Sangmana memorandum-ko bon·kame 26 October 2022 tariko submit ka·angaha. Aro un salon an·chingni ka·sabegipa Chief Minister Dr. Conrad K. Sangma Daluna Civil Subdivision-ko on·na gitaba ku·rachakaniko chu·gimik dakangaha. Ia apsan dilgiparangan jeona kingking ku·atgimin kattarang chu·sokkuja, ua sal ba somaiona Dalu Civil Subdivision Demand Committee ine bimingko done kamrangko ka·angaha. Ua dakdil ka·dilgiparang President Shri Nasar R. Marak, Vice President Gabriel A. Sangma, Secretary Kapilson A. Sangma, Joint Secretary Onjoy P. Sangma, Organizing Secretary Grikseng Ch. Sangma, Publicity Secretary Kachumur N. Sangma, Finance Chairman Balsrang D. Areng, Finance Member Walang N. Sangma, Saljen Marak, Clever R. Marak. Memberrang Shri Sabinson Sangma Loskor Tokara, Shri Expertin D. Marak Nokma Dapgrik, Freddy M. Marak Ringsipara Nokma, Nikme D. Sangma Magupara Nokma, Nangjing D. Sangma Naktanpara Nokma, John D. Sangma Rangdapara Nokma, Paulina R. Marak Golden Gagri Nokma, andake Belchazar R. Marak, Gilbert Marak, Nabil Sangma, Jerry D. Momin, Chagra Momin, Sebani D. Areng, Kristina D. Sangma, Chitara M. Sangma, Marcila Marak, Marcy D. Sangma, Hetson R. Marak, Delina M. Marak, Sopen Koch, Bisanto Koch, Prodip Dalu, Uttam Dalu, Mukesh Kumar Sahu. Chief Advisor, Shri Brenin A. Sangma, Advisor-rang, Bimal Kumar Saha, Anup Pal, Ratan Pal. Dalu Civil Subdivision-ko songani dingtang dingtang song jolrangko, song jolrango Civil Subdivision-ko songe on·aniko nipilate nigenchim ong·ode, Dalu Civil Subdivision-ko songe on·anian kan·dikbatsranggipa itihasko tariaha ine nikatna gita man·gen. Ian dingtangmancha MDA government-ko Dr. Conrad K. Sangmani chu·soksranggipa ong·e re·dilanio ka·sabee aro dakchambee, Dalu song a·jolo songdong a·chagipa manderangna dal·begipa boksisko on·atanian ong·a ine nikatna gita man·gen. Indake 57 Dalu constituency-ni MLA Shri Brenin A. Sangmani gisiko nangbee krengdilanichi ia dal·begipa gamko 1 September 2022 tariko be·en pil·ataha. Ian chanchina niksamsogijagipa sal ba somaio ta·rakbegipa balmanduri gita satape, sona aro mukrarangko gobrape donanga gita chacha, Dalu song a·jolo songdonggipa a·chagipa manderangna ong·aha ine nikatna gita man·gen. An·chingni Meghalaya Chief Minister Dr. Conrad K. Sangmani dal·begipa boksisko Dalu song a·jolo songdonggipa a·chagipa manderangna on·aniara aro an·chingni local MLA Shri Brenin A. Sangmani kingkot gisiko nangbee, re·dilbae chu·sokgipa ong·atanina, chinga ia Dalu song a·jolo songdonggipa manderang na·simangna dal·begipa groko nangaha ine jinmani pal ong·e ku·rachakaniko on·enga. Na·simangni pilak kamrango aro miksonganirango Isolni bang·bea patiani ong·skaskachina. Mitelpilani. 1 December 2022 tarikara Dalu songo noko songdonggipa a·chagipa manderangna sakantinan gisik ra·beani aro kusini sal ba somai ong·chongmota. Skanggipa anga Dalu Civil Subdivision Demand Committee-ni aro Dalu jolo songdong a·chagipa manderangni palo dingtangmancha an·chingni Meghalayani Chief Minister Dr. Conrad K. Sangmako aro Meghalayani government-ko ia chingni dabianiko knachake Dalu Civil Subdivision-ko songe on·ahanina gisik ka·tong gimikchi mitelna kusi ong·bea. Sir, nang·ni Meghalaya government-ko re·dilanio Isolni bang·bea patiani nang·ni jakchi ong·bachina, nang·ni noktang Isolni suake patianiko man·china, nang·ni miksongani aro nang·ni kamrang pangchi chu·sok ro·rokatangchina. Gnigipa apsan dake an·chingni local MLA Pa Brening A Sangmako uni gisiko nangbee aro bimchipe kamrangko dingtang dingtang cholrangchi dakchakaniko on·anina jekai Chief Minister-ko grongdilanio, agan ku·patianio, course-rangko dakchakanio aro demand committee-ko support ka·e re·dilanina dingtangmancha Garo Civil Subdivision Demand Committee-ni aro Dalusongo noko songdonggipa a·chalgipa manderangni palo sir nang·ko mitelbea. Nang·ni noktangna Isolni bang·bea patiani ong·china, nang·ni miksonganirang aro pilak kamrang mikkangchi chu·sokba ong·bachina. Una agreba songo noko songdong a·chalgipa, brigipa, ja·dilgipa manderang, nokmarang, Loskorrang, NGO-rang aro jemangan dingtang dingtang sal somairango Civil Subdivision-na dabianiko dakangahachim, na·simangkoba gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Isolni bang·bea patianirang sokbaskachina. Indake Reverend Salim M Marak, Father Anthony Xavier, Father Bernard G Momin, Reverend Chengreng G Sangma, na·simangni bi·anichi patibeaniko man·ahanina aro ku·mongrimaniko on·ahanina gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Isolni bang·bea patiani ong·baskachina. Una agreba pilak jatrangko mitelna kusi ong·bea, jekai Bengali, Koch, Hajong, Bihari, Dalu, Resi, Barman, na·simangni ia chingni ja·ku de·anio ku·mongrimaniko on·ahanina mitelbea. Ia Civil Subdivision-ko sokachakanio officially gisiko nangbee kamrangko ka·dilgipa Daluni BDO Dr. Uttan Kamo Ch Sangmako dingtang dingtang kamrangko aro dingtang dingtang kamrangko ka·e chu·sokatgipa dolrang, manderangkoba gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Indake ia mitelani kattarangko janapon sakoba mitelna kragipa manderangko gualgenchim ong·ode kema ka·pachina mol·molata. Angni agananiko iano dontonga. Sakantikon mitelbea, an·chingni Chief Minister Dr. Conrad K Sangma aro an·chingni local MLA Brening A Sangma tangbangchina. Jai Hind. Ia itihasko pilakon mitela, dake angni agananiko iano matchotnaska, dingtangmancha changsate an·chingni Chief Minister-ko aro an·chingni local MLA aro pilak sokbagipa sakantiko mitele angni agananiko iano matchotata, pilakon mitelbea. Mitela sir, Dalu Civil Subdivision Committee-ni gita, ia Dalu Civil Subdivision-ni itihasko agan talatanina, anga dingtangmancha nang·ko mitela. Dake da·o an·ching joljol Personnel and AR Department ba Political Department-ni gita Governor notification-ko poraianiko dakanggen. Uni ja·mano joljol inauguration flag-ko an·chingni mongsonggipa ong·e sokbagipa an·chingni Chief Guest, Honorable Chief Minister of Meghalaya, Shri Dr. Conrad K Sangmani jakchi oprakaniko dakanggen. Mitela. Mitela, anga da·o ia Governor-ni notification-ko poraiatgen. Hello, hello. Ia notification-ara 29 November, ia 2022 ong·a. Iako poraiatna. Orders by the Governor. Notification dated the 29th November 2022. Number HPL 235/2018/70. Whereas, for public convenience and better administration, the Governor of Meghalaya considers it necessary to upgrade the Dalu Development Block to civil subdivision to be known as Dalu Civil Subdivision in the West Garo Hills District, with headquarter at Dalu, comprising of the villages as listed in the Schedule 1. Now, Therefore, the Governor of Meghalaya is pleased to order formation of the aforesaid civil subdivision and consequent upon its creation, the civil subdivision shall function from its headquarters at Dalu with effect from the 1st December 2022. Signed by the Chief Secretary to the Government of Meghalaya. Now, I would like to request our Honorable Chief Minister, Dr. Conrad K. Sangma, to hand over this notification to the appointed additional DC who will be in charge of the subdivision. Da·o joljol inauguration plaque-ko an·chingni mande ra·ako man·a kragipa a·dokni Chief Minister-ni jakchi oprakaniko dakanggen.